အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထရိုင်အန်တာတေးမန့်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ကိုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဆောင်းမရှင်ဆရာလာဆွေရေးသားတုံးသက်ထားတဲ့ကပ္ပချီတို့ကြီးဆိုတဲ့ဆောင်းမလေးကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်တင်ဆက်သူကျမခမ်ဆာလာနေမှာကပ္ပချီတို့ကြီးအထပ်ပါစာရန်ပါကပ္ပချီတို့ကြီးအမေရိကန်ပြည်တွင်းရေးဝန်မရှုံးတဲ့ဟူသောဗီနိုင်းဆိုင်ပုံများဖြင့်အမေရိကန
ပြောပါလောက်တော့လေအမေရိကန်ဤပါမအက်ကိုတွေးလန့်နေသည့်သဘောထားကိုတည့်ဝင်မိမောင်းထိုးပြလိုက်သည့်ပွဲဟူ၍ယူဆ၍ရနေပေသည်ဆိုလိုသည်မှာငါတို့လုပ်ချင်ရလုပ်မယ်ဝင်မရှုံးတဲ့ဟူသောသဘောဖြစ်ပြီးအမေရိကန်ဤပါမအက်ကိုတွေးလန့်နေသည့်သဘောပဲဖြစ်ပါတယ်မြန်အောင်လည်းပါဝင်စစ်ဗိုလ်ချုပ်အားလုံးသည် ၎င်းတို့ရင်ဆိုင်နေရာသောဒုက္ခအကြက်တဲများကိုကြည်ကအင်ကြီးတပွဲကိုနဲ့အမြဲကပ်ပြီးလေးလံစွာဝတ်ဆင်ထားရသည့်အပြင်ဒစ်ကတေယဖဲလတ်ဘလော့ဆိုသလိုအမြဲလိုသူတို့၏အကြောက်တရားကိုတတိရှိမှုအဖြစ်ဟန်ဆောင်ဖုံးကွယ်ထားကြရသူများဖြစ်ပါတယ်ခင်ကလည်း၎င်းတို့၏အကြောက်ကိုကောင်းစွာသိထားသူပြီးပြီးဆရာထက်တန်ရင်တပတ်တလန်ကစီစဉ်ပေးမှဖြစ်မည်ဆိုကပွဲဖန်တီးပေးလာခြင်းလည်းဖြစ်ပါတ
ကမ္ဘာအာဏာရှင်နိုင်ငံစည်းဝင်အီရန်ဘယ်လာရုစ်မြောက်ကိုရီးယားတရုတ်ရုရှားတို့နဲ့တထက်ထဲဖြစ်လာနေသည့်ကပင်၎င်းတို့တရုတ်မှန်ကိုကိုးပါးသာဖော်ပြနေကြခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်။တကယ်တမ်းစဉ်းစားချက်မြည်ဆိုရင်၎င်းတို့သည်အာရှတခွင်တွင်နိုင်ငံတွင်ရှိပြည်သူများငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်ရမရအောင်နိုင်ငံအပြင်ဘက်သို့အဆင့်တစ်ဆိုင်မောင်းထုတ်နေသည့်တခုတည်းသောချီးကျူးခြင်းများဖြစ်နေသေးကိုသ
ကုလသမဂ္ဂအပါအဝင်နိုင်ငံတကာကတည်ထားကြပြီလဲဖြစ်ပါတယ်။ကုလဤခမန်းကြီးစင်စရာများအရာ2023စက်တင်ဘာလအထိဒေသတွင်ပတ်ဝန်းကျင်နိုင်ငံများသို့ထွက်ပြေးခိုလုံနေကြရသည်ဒုက္ခသည်ပေါင်း10,000ကျော်အောင်ရှိနေပြီးထိုထဲတွင်ရွေးကြမဟုတ်သည့်တိုင်းရင်းသားပေါင်း2,000ခန့်ပါဝင်နေတယ်လို့ The Diplomat စာဆောင်ထားရေးနိုင်ငံတကာသဘောတူညီချက်ကိုလက်မှတ်ရေးထိုးထားခြင်းမရှိကြ၍ပါတိပါသာနေရရနေပါတယ်။ ထို့တွင်ဒေသခံNGOအဖွဲ့အစည်းများလူမှုဝန်ထမ်းအသင်းဖွဲ့များကအလူရှင်နိုင်ငံများ၏အကူအညီဖြင့်တန်းနိုင်သူတွေကိုညီထောက်ပံ့ပေးနေကြပါတယ်။ထို့သောနေထိုင်နေကြရသူများသည့်အသက်မွေးဝမ်းကြောင့်မှကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်ခံရမှုပညာရေးအစရှိသည်တို့ပါဆိုပါမှမရှိဘဲအသက်ရှင်နိုင်ရေးလုံခြုံရေးကံကောင်းပါမှတတိယနိုင်ငံတစ်ခုခုသို့ခြေချခွင့်ရှိနေကြပါတယ်။အထူးအပိုးပိုက်ပြီးဘေးလွတ်ရာပြေးလာရကြသူများအဖို့က
ကိုယ်တိုင်ခွင့်မပြုဘဲပိတ်ပင်ထားဆဲဖြစ်တယ်လို့ IFA ရဲ့သတင်းတွေပေါ်ပြထားခဲ့ပူပါတယ်။အခြားဘာကိုများထက်မတွက်ဘဲထောင်းထို့သို့ဒုက္ခတွေများတန်းချီထုတ်လုပ်ပေးနေသောမြန်မာသည်နိုင်ငံ၏အဖြစ်တည်ငြိမ်ကလွတ်လပ်ပြီးတရားမျှတာသည့်ရွေးကောက်ပွဲအတွက်လုံခြုံစိတ်ချစွာမဲထက်နိုင်ကြမည်ဟုကမ္ဘာကိုထုတ်ပေါ်ပြသရန်ကြိုးစားနေကြခြင်းသည်ပင်ငွေကုန်လူပန်းအယူထကြမျိုးဟုသာမှတ်
Jadole, Yama Apoga, Lulay, Yabi Jama Sarting Gedo, Pirin Simijidi, Yakuti Sellet Dalla Nebi, Yakulu Pimunit Nangedagama, one win Pishini Jayado, Chiro Gipi Sellet Yati Niaze, Sodigo, and Nangim Yabin Shea Gamamati Jatumia Pipari, Tojango, Napubo, let him be, the Kudaga Sensanizia Malua, Shilan Ladi Pile Pipari, the Gano Apoga, Ninjay Sodima, Beta Yujirasa. Ninini, go to the map beta don nere ring, then I'm yaka and begin any so they go. The war to lekka mada pimmy who, at a sin it sune lo jatumia pipari. Yakuka, Meriganga, tete women pala romigo dewe, a chini miago, ten de nea, tioma yakin asia a tutanaman comes in pit kanatadu, send goshia in yarin, then she jones so dune a sa tobi, majami nebido yashi lamidole diaware. Todo, diodo puru piata pila jingo jiga. Pidrui Kugan City, Majami Adrin, Tose Jimia Posan Lanai the Ascendisi, Delan Laromi Pidelo, you sa yabidi. Jamaria Dolan Pidrui Dolan Urangaro, Yangone, Labazi Lutazuga, Piawe Shumemia Pilo Nidole, Segonzi Bo Achinimia Dota Gamo Lane Biu, Mapioshunime, Merigan E, let a lobia tangedo, Pama et Ubrija, Yime Ina Pinita, the Lekanamia, Atinsha Dulani Avi Piapare.
Adigabin, Bama Esso, the Adebe Abisum Gabin, Yama sit at Darwin Camu Shizie, Masomene Nino Swa Jovanzo, Bama Unified through Regenius Military Accountability Udo, English Aglomiago, Aduga Yudonga, Gonsin, Tatado, Jamin Pipare, To Urepian Lagano Alongo, America Ma, say as we come here, appear Shumian Tajabi, so they go, dear Winchina, like the boy Pinibare. American EBNS and now by name, Nangadago, Gunia told the Uberimu Piata and Bigger Jim Machide who, you son and be, and now also winning a Miagale, told the Lope Ketimu Machide be. Yakuka, Rashama, Ugrina, Jujo, Kemu, Dioma, Nancy, Blossy, Keys in Abirin, Taiwan, and Yego, a John Pure, saying up in your dinner, Susie Lamumiaja, American D, a Kingalo, Midum Yanama, Jiminy Robe, Mahabuaya, Launaya, Shajan Ladomi Pipare. She Jim Bendy, Natana Sakomatami, Taiwan go a beat day by Yan Piensen Hule, American Bama Akaima Yongji Tajabare. Tote Banama Anashin, Norikai Ganjamazo, Jom Yaramila, who do it Johnny Missule, Laganoa, so Yanjilon de Hu, Midumia a bit in Jamim Hobby. To Ubre di Pamaloya, Naloyami Sudi Miago, Dija, Dijazo, Popia, Tajamashi Bianwe, Lodalo Suez Sanwi Yani Bendy. When we Yane di Yinalung Andile, Peso Yan Ubre de Bani Bendy. Badan Suyaga, Matitian, Son Elena, Majaja, Atangon Hijami, Fresher Group Nyagale, Kaba Nanu Shini Jaware, Juri Abe, Pasaqua, Chatins at Pulani Vipare, Lagano Po, Medicano Chinna, the Kugu Lopia Lanang Dole, Midomi Bon Loya Mamadi, the Kugu Shopi Lili, and a Shini Dizajan Pipare. Ikune, Dizabana Sato and Eti Pusu get all sins Yamia Aya, at that Sonshon Toria to Banatan Chara Lizata U Shini B. Apanzi can't ayadu bang, the town chatang ayakus and ushi yellow. Nangae jendamia akuni pi, pwe, e, pipi, sin, aku, kawi, eawi, the din, nipop, yak, tagi, bari. The town is sent it in the temabi, luma make a leading it, yang azejo, atakangi, are lule, pashi, bari. Toto dot nitamia jang, pido, dolang, ibedo, damia, e, satan, it, than it, and odi. Life or time, who piatas or chamat lagge, jabi, pitelo, so bari. Setapole, dolang, in azumiai. Hidden run, jiao jiao, ni biu a jiao, a jiao song miao la bi, ni ni ni, jie jie, wai la ni ya wai. A pie ka ye si, le ma tu da do, da yin da le pui miao ga bi. Ma jiao di mi ga, le gang rui, si zhe su ni ya, pei ko mu gu, nian bei ge jia le lu su wai. Jian du miao, ba le wai ni do niao le, ye ken ga da da de si yao su zhang ya ge lin. Ye gu ka di yao lao ya bu bi mi ne, jian pan ni ya bi pie bai. La mei yu ga wei pin, ni ge ne ga a le rin. Di yao wen bian le, ye di la ne gang ye hu do a zui pin. Mojo Pianetigo Tiranic Gayan Janzi Nija Biandi. Dolan in Azumiagale, Selene in Ari Ninja Nido Nyale, Machamiga, Lunjoi Gauzi Sompiace, Merigan Uri Piatan, Bila Mumiane, Yamon Wimia Dute Yashidomi Alala Miaja, and where Banane Mawido Hupui at La Javare. A chini aloe account sogo, Yakula mi Shila adrain a Sompia Bin and where she needed low, Nema Chini Miago, Lila Dumiaga, Kaman Nijale Lutsuare. To the Annette Yala di Dine. တော်လိုင်းရှင်ဟောင်းဒီရော့ကျသွားခြင်းမရှိတဲ့အပြင်မြင့်တီတဲ့မြင့်ရတာလာနေသဖြင့်ပြည်သူများဘက်ကစစ်အုပ်ချုပ်ရေးဆိုသည့်အားမြန်မာရာဇဝင်နှင့်အပြီးပိုင်ခြုံငင်းတွားရန်ဆုံးဖြတ်ထားပြီးဖြစ်နေသည်ကိုကြားဆိုနေသည်ဟုဆောင်းပါးတွင်ရေးသားထားပါသည်။ဗရာယိုလာကိုတာလမ်းကြီးအတူယူခဲ့သည့်မင်းအောင်နိုင်နှင့်စစ်ဘိုလ်ချုပ်များအဖို့တော်လိုင်းကိုနေနေနိုင်ဖို့နေနေသာသာ လက်ခံရရှိအရာကအကြက်တတ်သားများအကြားတစ္စာခံမှုလကောင်းတို့ခေါ်စီလုံးညီညွတ်မှုရှိရေးကိုမနေ့ကြိုးပမ်းနေကြရသည့်အနေအထားမျိုးနှစ်ထောင်နှစ်စက်သုံးတွင်တွေ့မြင်ရတော်မူဖြစ်ပါသည်။ပြည်သူတို့၏ခုခံတွန်းလှန်စစ်မုတ်ချအောင်ရမည်။ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။ကြည့်ရှုနားဆင်ပေးကြတဲ့အတွက်ထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ကျမတို့ရဲ့ channel လေးကနိုင်ငံရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့စိတ်ဝင်စားပွဲရာကြောင်းရများနဲ့ဗဟုသုတရဝေယျများကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက် like and subscribe လုပ်ပြီးအားပေးခဲ့ဖို့တောင်းဆိုလိုက်ပါရစေနော်။မင်္ဂလာရှိသောနေ့လေးကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါသည်ရှင်။